أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد النبي وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Жинда Аллагь разилъаяв Ибн МасгӀудица абулеб буго, радияллагьу гӀангьу: «ارض بما قسم الله لك». Дуца мун разилъейила Аллагьас дуе бихьизабураб, Аллагьас дуе бикьараб жоялда. «تكن من أغنى الناس», мун вукӀинила гӀадамазул бищунго бечедал чагӀаздасан. Хадубги абулеб буго: «واجتنب ما حرم الله عليك», мун рикӀкӀалъейила Аллагьас дуе хӀарам гьабураб жоялдасан. Гьебмехалъ «تكن», мун вукӀунила «من أورع الناس», гӀадамазул бищун цӀикӀкӀун варагӀ бугел чагӀаздасан. Гьанже гьаб хӀадисалдасан щиб нилъеда бичӀчӀизе кколеб, диналъул вацал, гьалъ бичӀчӀизе гьабулеб жо, бичӀчӀизабизе къваран буго нилъерго дунявияб мисал бачиналдалъунха. ШужагӀуддин МухӀаммаду Ширзи абулев чияс абулеб буго, гьев кколев вуго 630-абилеб соналъ Каиралда вукӀарав ханха. Гьес бицунеб буго, жив доб Верхний Египеталде гьоболлъухъ щвараб мехалъ, жив гьоболлъухъ вачанила цо цӀикӀкӀарагӀанасев чиясха, херав чияс вачанила жив гьоболлъухъ. Гьесухъе рокъове гьоболлъухъ щвараб мехалъ, гьесул лъимал ругоанилаха тӀом хъахӀалха. Живго гъов чи смуглый чи вукӀун вуго гъовха, тӀомалъ бецӀав чиха. Гьанже гьас интерес ккун гъосда гьикъулеб буго, гьал лъимал щайилаха гьадигӀан хъахӀал ругел мун бецӀав вугеб мехалъин абун. Гьас абулеб буго гьав херав чияс, щайгурелъулла гьелъул, гьел лъималазул эбел йигила Ливаналдасан гӀадан. Цинги гьейги жиндир чӀужу йигила гьабсагӀатилан абун. Гьанже жинца гьей гӀаданги ячун йикӀанила доб мехалъ, дой насрани гӀаданха, СалахӀуддин Аюбиясул заманалда доб рагъ бугеб заманалда ячун йикӀанила жинца гьей. Цинги жинца абунилаха, кинанилаха доб рагъ бугеб заманалъ дуца гьей гӀадан, насрани гӀадан ячунил абун. Гъосги абунила гьей ячиналъул хабар бугила гӀажаибаб хабарха. Жинцаги абунила, бицейилаха, нижер ракӀ боххизабейила гьеб хабар бициналдалъун абулеб буго гьаб ханас гъов херав чиясдаха. Гьанже гъос байбихьулеб буго бицине, жив гӀолохъанчи вукӀанила, жинца бекьанила лъелъ, гъоб хьон лён букӀунарищха, гъоб бекьанила жинца бетӀербахъиялъеха. Жиндир гъолда тӀад расходги анила 500 гӀанасеб диргьам. Гьебги жинца бахъанила, цинги бацӀцӀадги гьабунила, цинги бичизе илин вукӀаго, жинда батанила гьелъул расход, жинде тӀаде хайирго щвезехин батичӀила гьелъулха. Гьелъухъ араб жо гурони, жинде тӀаде жо щвезе батичӀила гьелдасанха. Цинги жиндие ишара гьабунилан абулеб буго гьас, цо пуланав чияс, мун айила доб Шамалъул ракьалде. Гьаб Шамалъул ракьалда щвезе бегьула дуе гьелдасан хайирилан абун. Гьав чиясухъ гӀенеккун гьав уна доб Шамалъул ракьалде, вилълъунила гьав Шамалде. Доб Шамалдаги гьасда щвезехъин батичӀила тӀаде хайиргоха, щай, щайгурелъул добаги гьанибги багьа цохӀо батанила асда. Цойгиясги жиндие ишара гьабунин абулеб буго гьав херав чиясха, дуца гьеб налъу кьейила заманги цӀан, бащдаб налъу кьейила абулеб буго асдаха. Гьанже гьас гьав чияс абухъе, бащдаб 6 моцӀ гӀанасеб заманги цӀан налъу кьолеб буго гьав чияс гьаб жиндирго хьонха. Цинги бащдаб бичизе гьас доба Шамалъул ракьалда тукен арендаялде кколеб буго. Цинги цо къоялъ гьедин тукада вукӀаго, гьасухъе даран гьабизе гьечӀун йиго цо кутакалда берцине гӀадан. Гьасулги гьай йихьарабго рокьи ккун буго алъухъа. Гьас гьалъие сифат гьабулеб буго, гьелъул берцинлъи бихьараб мехалъила гӀакълуялдаса ине вахъанила жинда амуха. ГъодигӀанги цӀакъ берцине гӀадан йикӀинухъа гъой. Гьелъ жиндие даранги гьабунила, гьелъ жиндихъа гъоб щибги босанила, жинцаги гъолъие кутакалда скидка гьабунин абулеб буго асха. Босулеб жо гьелъие. Гьанже кӀиабизеги ячӀанила гъой гӀаданха асухъе. Гъодинго кӀиабизеги кутакалда скидкаги гьабун йиччанила жинца гъой. Гьанже гъой гӀаданалда бичӀчӀиларищха, гъов чияс гъой жиго йокьулей йикӀин, гьелда цадахъ йикӀанила цо берцине гӀаданалда цадахъ йикӀанила цо херай кӀодо. Жинца гъой херай кӀодода абунила, жиндие гьадай гӀадан йокьун йигилан абун. Гьанже гьей гӀадан йикӀун йиго дов насраниязул чотӀахънасул чӀужу йикӀун йиго гъойха. Гьас абулеб буго, гъой херай кӀодода жиндир кутакалда рокьи ккун бугила, гьелъухъ гьей гӀадан жиндие йокьун йигила абунха. Гъолъ абула, жинца гъой гӀаданалда дандги балила, имахалъ дуда лъазе гьабилин абунха. Гъода гара-чӀвариги гьабун, нахъвуссун ячӀуна гьай херай кӀодо, хӀукму ккола 50 динарги кьун гьай гӀадан гьасихъа ячӀине къасиха. Вохуца холаго, гъолъухъ гьаб динарги кьун, вохуца холаго гьав уна ралъдал рагӀалде. Гъоба рукъги ккола, гъоба кутакалда гъоб рукъги къачӀала, берцинаб махӀалги гьарула. Цинги гъоба рокъоб букӀуна, гъоб ралъдалъе балагьараб балкон букӀуна гъобаха. Рагьараб тӀаса зобги бугеб, ралъадалде балагьараб балкон букӀуна. Квине жоги хӀадур гьабула гьас гъоба, гьоб балконалда гъоб бусенги тӀамула. Гьебмехалъ ячӀуна дой гӀадан, ячӀинеги ячӀун, цадахъ кваназеги кванан, регизе бусаде рахиндал, цинги рагьараб зобги тӀаде балагьун, цинги моцӀги ралъдаде балагьарал цӀвабиги рихьидал, гьев чиясул яхӀ-намус багъарула. Гьас абула жинцаго жиндиегоха, Аллагь балагьейила, рикӀкӀадаги вукӀун, рагьараб зобалда гъоркь, гьал цӀвабзаздаги, гьаб моцӀалдаги гъоркь Аллагьасдасаги нечечӀого, гьаб Аллагьасе гӀасилъ гьабизе хӀадурлъун вугила жигил абун, живго жинцаго жиндиего абула гъовха. Гьединги абун, Аллагьасдехун мунажат гьабуна гьес: «Аллагь, мун нугӀлъун кколила жинца, дудаса нечон, дур гӀазабалдаса хӀинкъун, дица гьаб, цинги, ракӀалда букӀараб мунагь гьабичӀого толеб бугиланги», – абун, кьурун довехун вуссун рогьинегӀан чӀола гьав чиха. Цинги радал тӀадеги яхъун, цинги бахъун гьай гӀаданги нахъе уна, гьавги жиндирго даран-базар гьабизе унаха. Гьанже нахъеги ячӀуна гьай гӀадан тукадеха, дой херай кӀодогун цадахъ. Гьанжеги дойго, цинги йихьарабго кутакалда гӀишкъу ккола гьай гӀаданалъухъ асулха нахъеги. Гъоб сордоялъ гьабичӀого таралдасанги ракӀ бухӀула гьасул, нахъеги гьанжеги абула гьас дой кӀодода добго жоха. Гьай кӀодоцаги абула: «Валлагьийила, 100 динар кьейин, гьебмехалъ гурого гьей разилъизе гьечӀилан», – абун. ХӀадурги гьабун, 100 динарги кьун, долъухъе кьола гьав чиясха. Добго къагӀидаялъ кинабго берцинги къачӀала, цин кинабго гъодин кваназе жоги гьабула, ячӀуна гъой гӀадан, кӀиабизегиха добго хӀалалъ, цинги ракӀги бухӀун, Аллагьасдасаги хӀинкъун, кьурун довего вуссун чӀола гъав чиха. Радал гъой гӀаданги уна, цинги гьавги жиндир хӀалтӀиде унаха. Цинги хадуйги ячӀуна гьай гьасул тукадеха, хӀалбихьизе гӀадин бихьулечӀо гъой ячӀуни. Гьав жиндирго бича-хисиялда вуссараб мехалъ, сразуго абула гьай гӀаданалъха: «Валлагьийила, гьанжесалалъ дуца дун тӀалаб гьаюнанилаха, 500 динар кьечӀого жий разилъизе гьечӀила. Дуца дидалъун лаззатги босизе гьечӀила, гьелдасан вуссанани, ракӀ унтун хвезеги вугила мун», – абулеб буго гьас гьай гӀаданалъ гъосдаха. Гьанже гьеб бакӀалда нахъеги кутакалда цин цӀура моцӀ гӀадин яккун ячӀунила гъойил абун лъабабизеги сифат гьабулеб буго гӀаданалъе асха. Гьелдехун гӀишкъуги, цинги рокьуги цӀикӀкӀанила жиндир, жиндир хӀукму кканила 500 динар полностью жиндие гӀоло жив гьаб ракьалде щвараб жиндирго боцӀи кинабго, цинги хӀородахъ унеб бугониги, 500 диргьамги кьун, лъабабизеги гьей гӀадан тӀалаб гьабизе хӀукму кканила асулха. Гьанже гьеб хӀукмуялда вукӀаго, ахӀулев чияс ахӀун бачӀанила доб базаралдаха, ай насраниязул цояс ахӀулеб буго: «Ле, бусурбабила, нужедаги нижедаги гьоркьоб гьабун букӀараб рекъел гъо перемириялъул заман лъугӀанила. Гьанже нужее кьолеб бугилаха заман рузман къо бачӀинегӀан. Нужерго гьабулеб хӀалтӀиги, цинги гьабун бахъизабун, тӀубазабун, нужерго рокъоре тӀадруссайилан», – абулеб буго гьаздаха, бусурбабазда. Гьебмехалъ дой гӀаданалъеги регӀичӀого, жиндирго щвараб гӀарацги къайи-матахӀги бакӀарун, жиндирго ватӀаналда тӀадвуссулев вуго гьав чиха. Цинги дой гӀаданалда хадуб ракӀги бахъун, цинги дой кӀочон тезе кӀоларого вукӀун вуго гьав чиха. Гьелдасан ракӀ цинги буссинейилан абун, гьас бицунеб буго, жиндир хӀукму гьабунила жинца жиндиегоха гъаравашал ричулел даран-базар гьабизе. Цере рагьун доб рагъул заманалда рукӀаралъул гъол гъаравашалги, лагъзалги, гъозул даран гьабизеги бегьулеб букӀаралъул, гьеб даран гьабизе хӀукму кканила жиндир абулеб буго гьас. Гьелдасан анила жиндир гьеб даран-базар гьабулаго, анила лъабго гӀанасеб сон. Цинги СалахӀуддин Аюбияс долги кверде росанила, цинги цогидалги гъол чагӀиги, руччабиги, гъаравашалги гъос асирлъуде росанила гъозул. Цинги вачӀанила жиндихъе чапар СалахӀуддин Аюбиясе гъараваш йосизеха, йичун йосизе. Жиндир йикӀанила цо кутакалда берцинай гъаравашин абулеб буго гьас, гьелъул багьаги букӀанила 100 гӀанасеб динарха. Гьей гъараваш йичун йосанила СалахӀуддин Аюбиясе гьав чапарас, амма гьесухъ батичӀила 90 динар гурониха. Гьебги гьесул лъугӀун буго, мискин-факъирасе кьун садакъа-хайрат гьабун лъугӀун буго гьесул динаргиха. Гьанже цинги хутӀараб 10 динар цинги гьечӀилан СалахӀуддин Аюбиясухъе гӀарз бахъун абун араб мехалъ, дос абунила, дол асирлъуда ругел руччаби ругилаха, дура хазиналда довеги вачун, гьеб 10 динарлъухъ бокьарай гъараваш тӀаса йищизе изну кьейила гьесие абун. Цинги уна дов хазиналдаги ун, щола дол гъаравашазухъе, цинги балагьула гьав гъаравашазухъа, цинтӀаго гьасул бер щола, дой жиндалъун ав мунагьалъукьа ас хӀарамаб жо гьабизехъин йикӀарай гӀаданалда бер щола асулха. Гьанже гьас абула, гьеле гьей гӀадан кьейила жиндие, гьей гӀаданги эсие кьун, гьавги жиндирго палатка бугеб рахъалде уна. Рокъове щвар махалъ, палаткалда щвар махалъ, гьас гьикъула гьай гӀаданалда, дуда дун лъачӀищила абун. Гьалъ абула, лъачӀила. Гьас абулеб буго, дун вугила дов 150 динарги кьун, мун тӀалаб гьаюлев вукӀарав чи вугила жив, абун абула гьасха. Цинги гьалъ гьеб абун бахъилалде бегьейила цо кверги абун, гьалъ абула: «Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь ва ашгьаду анна МухӀаммадан расулуллагь», – абун. Шагьадатги битӀун, ислам къабул гьабула гьеб бакӀалда гьей гӀаданалъха. Гьанже гьеб бакӀалда хех гьабун, гӀалимчиясухъеги вилълъун, гьес гьесие бицуна лъугьараб кинабго вакъигӀатха. Довги кутакалда гӀажаиблъун вукӀуна гьав гӀалимчи, цинги гьезие магьариги лъун, цинги лъади росдаллъунги лъугьуна гьел, гьеб сордоялъ гьей гӀадан къинайлъунги лъугьуна, цинги гьалги гӀумру гьабизе, гӀумру тӀамизе Дамаскалъул ракьалде уна. Гьелдасан хадуб цо чанго моцӀ бараб мехалъ бачӀуна хабар, вачӀуна СалахӀуддин Аюбиясул чапар, дур асирлъуде ккун рукӀарал гъаравашалги лагъзадалги киналго нахърусин гьаризе ккун ругин, цинги дозулгун рекъелги гьабун бугин, гьеб рекъелалда къотӀиги гьабунги шартӀлъун бугин гьал киналго асирлъуде рукӀарал лагъзалги гъаравашалги нахърусин гьаризе абун. Цинги гьурмал кьерги тӀун, сородун кутакалда ццин бахъун лъугьуна гьав чиха. Ццин бахъун рокъове щведал, хизаналъ гьикъула гьасда щиб ккарабила абун. Гьас кинабго ккарабщинаб жо бицун, гьалъ абула, жий ячейин гьезухъе, жинца кьолин гьезие жаваб, абун абула гьай гӀаданалъха. Ячуна дов чапарасухъе, СалахӀуддин Аюбиясул чапарас ячуна гьай гӀаданги дов чиги цадахъ. Гьалъ абула, жинца исламги къабул гьабун буго, гьале гьавги дир бетӀергьанчи вуго, гьав чиясдасан жинги къина йиго абун. Цинги чапарас гьикъула, дуе гьав чигун цадахъ гьаниб чӀезейищила бокьилеб, дурго гӀагарлъиялъухъе рокъое тӀадвуссинейищ бокьилеб абун. Гьалъ абиларищ гьав чияс, гьав чигун цадахъ чӀанил жин абула гьалъха. Цинги гьесиеги жаваб кьола, гьалъ добго къагӀидалъ жаваб кьун буго гьасиегиха. Жиндиеги гьаниб чӀезе бокьила, гьав чигун цадахъила абун. Гьанже гьав чапарас абулеб буго, нуж гӀенеккейила, ян ахӀулеб буго ас. Дол насраниязе гьалъ кьураб жавабалъухъ, нужеца дол насраниязе бицине букӀине гьалъ кьураб жавабха, лъикӀа гьалъ гӀенеккейила гьалъухъин абулеб буго чапарас дол гьал рачине ячӀарал чагӀаздеха. Мунги дурго чӀужуги ячун рокъове айилан гьасдаги абулеб буго. Гьебмехалъ чӀайилан ахӀулеб буго доба нахъасан цоясха. Гьелъийин гьелъул эбелалъ цо гъамас кьун букӀанила, ретӀел хьитги жаниб лъураб, асирлъуда йигей гӀадан йигилаха гьей, гьелъие хисизе ретӀел хьит кьун букӀанила гьаб гъамас босейила гьелъул абун. Гьеб гъамасги босун, рокъове щведал, рагьула гьаз гъоб гъамасха, гьениб батула ретӀел хьит батула, цинги хама ратула батӀи-батӀиял, гьениб жаниб батула кошелёкгиха. Гьеб рагьараб мехалъ, гьениб жаниб батула дов чияс алъие кьун букӀараб 150 динар. Гьеле гьеб гьединаб къагӀидаялдаха хӀалалаб нухалдалъун щола жиндие гьейилан абула гьав чияс, хӀарамаб нухалдалъун жинца тӀалаб гьабулей йикӀарай гӀадан хӀалалаб нухалъ щванила жиндие гьей. Цинги Аллагь гьедин букӀунила, Аллагьасдасанги нечон, гьесукьа хӀинкъун жибго тараб мехалъиланги абулеб буго хадуб. ХӀарамаб жо жибго тараб мехалъха. Хадуб абулеб буго гьав чияс, гьал лъималги гьелъул ругила. Гьале гьаб нужеца кваналеб квинги гьей гӀаданалъ гьабураб бугила. Гьеле гьеб къагӀидаялда Аллагьасдасан нечон, нилъеца хӀарамаб жо танани, диналъул вацал, нилъее гьеб Аллагьас хӀалалаб нухадалъун кьечӀого толаро. Гьаб бачараб мисалалдасан, мисалалда жани гӀемераб дарс буго, диналъул вацал, нилъеца босизеха. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, хӀарамаб жоги жибго тун, бицаралдаса пайдаги босун, Аллагь разияб хӀалалда хьвадизе. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.